On t'envoie des bisous, je me gère. Mais t'as laissé ma tête. Laisse-moi. Il y a quoi? Moumou, si on te dit même la gola, tu vas dire quoi avec? Il ne fait pas quoi avec. Si tu vas aller jouer, je vais te laisser. Toi aussi, donne même à Moumou ce qu'il demande, non? Je lui donne quoi? Tu ignores quoi? Ah. Pour te déranger souvent. Quand moi j'étais assez, oui, tu me donnes. Pas depuis que moi j'étais assez chaud, tu m'as donné. Moi, je t'ai déjà dit que j'aime mon gars. Ça va nouveau gars. Les machins que vous faites, moi j'aime pas le chien. J'aime voir le grand frère, sinon il a un style que... Ah, ne nous pas. Oh le Shakira! Tu vois ça comment? La fille de qui peut l'avoir accepté. J'ai dit que tu ne peux même pas parler devant la Pardon, gola. maman, laisse. Tu En ne plus, peux il a même pris la pas démarche parler de sa devant la mère. gola. En plus, il prend la démarche de sa mère. Oh bien lui me mettait aussi dragué. Qui t'a dragué? Pardon, si tu vas y avec nous, tu nous dis. Tu vas nier ça, go. C'est une nouvelle go. Pardon. Je dis que toi, tu ne peux même pas Tu parler les peux devant même pas, la ils fille sont là. combien? C'est véné. J'ai le genre d'enfant là, mieux je n'accouche pas, mieux je reste stérile. Mieux. Mieux je Attendez, reste non. stérile. J'ai même eu à l'info qu'il va me présenter sa voix à ses Donne-moi parents. mon Alexis. Donne-moi. Prends ça là-bas. Je vais défendre les choses qu'il ne faut pas Je te défendre. dis que tu vas voir la go. La go d'abord le dernier. C'est sa soeur. Tout ça, tu connais même sa vie. Ouais, c'est quoi? Papa, non. Moi, je vous donne l'info. C'est moi qui ai l'info. Oh, oh! Moumou, si on te donne la fille, si tu fais quoi? Donne ta tête, non. Tu parles de jouer. Qui devant moi? Wanda, c'est Appelle ta là-bas. Nous dérangez. c'est comme ça que vous cherchez la marche, après vous allez dire que les filles dérangent. Un garçon qui depuis casse qu'elle le dit là derrière que comme j'aime nous. mon gars. Mais moi, là, Quand tu viens là, tu ne vas pas. Je suis là, je suis là. Après vous allez dire que les gars dérangent. Toi, comme il y a, c'est comme si. Comment pas voir la qualité d'enfant là? Le gars là, Ouais, mon comi. elle a une C'est comme ça qu'il marche. Toi, t'as d'abord dit, Elle a c'est choisi, il y a elle a assez choisi. commencé. Vous avez Il a pris la démarche de la mère. Moi je ne suis même pas. Mieux je reste stérile. Tu es avec qui? Fille canon, comme- Eh, va rester là-bas. C'est comme ça qu'il cherche la moi. Et Tu es ça avec fait qui? quoi? Ah. Il ne peut rien te Tu donner. vois mon gars, si tu vois d'abord au muscle, il va te gérer, je te Ça ne dis. fait rien. Il va te gérer, je te dis. Ne touche pas. Mon mari, Il y a quoi? pourquoi toi tu réponds souvent comme si on a ballon? Tu n'es pas sorti aujourd'hui, pourquoi? On sort souvent ensemble. Si je suis sorti, je dois te dire. Laisse-moi. Moi, je voulais te dire quelque chose. Tu sais, notre fils, c'est notre fils. Même s'il est comment, c'est notre fils. Mais j'ai une surprise à te faire. Surprise. Eh, Baba. On te parle de une surprise. On dit souvent que tel père, tel fils. Maintenant, c'est tel mère, tel fils. Viens là, il y a plus combien de barres d'infos. Arrête. Je t'ai dit, calme-toi. Bravo, bien. Andaya, mais si tu es chingla, dis-tu changla. Engaya, mais pour revimer, c'est honteux. Tu as même su que la barre, c'est mon enfant.